Good evening mga kalodi. So, karon hapit naman ang board exam. So, maghatag ko mga terms na posible bugawas sa board exam. So, first is the term na ato ang perminti makita sa criminal law and jurisprudence. So, unsay naa sa criminal law and jurisprudence? First is crime, diba? So, what is crime? It is an act or omission punishable by law. So, if ang magawa sa board exam is generic term na an act or omission punishable by law, crime na siya. Kaya naman, there are different kinds of laws na tayo tawag na sa revised penal code na balaod, sa criminal law, then naputay sa mga special penal laws. So, if ang ginapangutana is an act or omission punishable by law, generic term siya, which means crime, diba? So kana ang posibleng gawas sa 6 areas. So naagi ng crime tyranny.